No nii, terve! Oleme siis jälle väikese päikese lastelaagrit nimega Meil on elu keset metsa läbi viimas. Et oleme siis Pääsküla raba matkarajal ja suundume sinna torni poole siis. Ja tee peal räägime siis erinevatest taimedest ja asjadest, mis siin leida võib. Ega midagi. Lähme edasi ja vaatame, mis me tee peal leiame. Siin te saate proovida jõeforelli. Siin ei ole jõeforelli. Kogu on see kaava või tänneski kinni. No vaatame, kas siin leiame oblikaid. Et siin näitab erinevaid silte ka. Me tegelikult võiks neid silte ka vaadata, mis siin raja ääres on. Näita neile uuesti pohla õisi, see nad ei näinud vist seda. Tulge lähemale, vaadake, kes ei näinud, et mõikku pohla õisi on. Ma ei näinud. Minge ja vaadake lähemalt. Te kõik kindlasti teate, mis leht see on. Ei. Paise leht on see suve leht. Aga võta ülesse kohe maast. See on praegu juba ära õitsinud, aga tähendab kevadel on üks esimese lilli, mis hakkab õitsema väikesed, nagu võilil õied, aga hästi pisikesed tõtte. Olete näinud? Jaa. See on hea osi, seda võib süüa, aga see on nagu nooremana on ta parem. Praegu ta on sõike puine juba. No kui korraks ühte proovida? Jah, väga hea maitsega ei ole, aga mingisuguseid vitamiine ja mingisugust kalorit siit ikka saab. Sul on peas sääsk. See ei maha. See on olema saab. No nii, torni minek siis. Tornis käidud ja nüüd hakkame siis süüa tegema lõunasööki, väikselt lõunasöögiga läheb kaua aega, mingi tunnikene läheb meil see ports keema. Et teeme siis täna Mehiko poja rooga. Ja nii, nüüd paneme siis gaasi käima ja hakkame süüa tegema. Kuulete, kus sahistab? Saate nüüd. Nii, et ongi sööb tehtud tuli. Peab panema sõrme sinna vastu. Sina proovi esimesena. Nii, ja siin on köögitoimkond, jah? Lõikumine käib. Pärast saate lõigata kurki ja tomatit ka, kes tahavad omale, on jah? Mina ei taha kurki ega tomatit. Tidukute maja, seal elavad teie. Seal elate teie. Suur 10-liitrine poti täis, aga ma usun, et nii palju ära ei sööda. See meie pole roosat värvi. Vaata, see on tüdukute maja. Läheb siis riisi. Riisiplaust sisse siia juba. Paneme paane kui sille. Mingi üks tüdruk tuleb tema juurde. Paneme paane siia ära. Mis ma kui ka vaadata? Mulle meid võtta kullane riis. Jaa, see on, et mehik kohvi on hea. See meid valge riis. See kõik on kullane riis. Vau, kui heale. See on väga hea, sellepärast me teeme seda alati. See haiseb kapulane. See on jube hea. Kas sa saad seda puud endale?
Okei, kellelgi on kirves kaasas. Või tegelt kaablitega kõik lähme seda puud peksma. Ma olen üle kõik. Ma olen See on kõige raskem. Ma näitan, mis on kõige raskem. See on kõige kuu. Ullela. Ullela. Kulla, ma täna hommikul ei tee. Ma tahan süüa. Ma tõstan kaks korda kõigele, siis kes tahab juurde, siis saab juurde. Ma tõin taga. See on jube hea eks. Neljased söövad. Kõik tahavad korras ja puu otsa ronida, noh, eks me siis peame tegema väikse pausi ja järjest käivad kõik siin puu otsas ära. Kui ma lükata? Ei, oota, lükata! Mina, sai! Lapsed metsas, nagu on juba ahvid kõik, kes kus puu otsas on. No, et... Jah. Ei, sa viin näinud filmi! Kõik puud on lapsi täis, noh. On ju. Igal pool puu otsas on keegi. Mine rahti. Jah, jah. Teeme pätti. Kõigil söödud, kõhud täis. Jätkame matka. Parim kuningas. Siin on. Need on hea viina, me tead, need on Eesti kõige suurem liik. Hästi suured, need on söödavad. Aga mitte toorelt ei hakka praegu sööma. Need tuleb ennem korralikult läbi keeta, sest tigudes on palju parasiite. Lasta välja. Ära katsu, lasta tuleb välja. Kord anna mulle ka. No, mis teil on mingid orjad on siin. Võtside peal, jah. See põlegi. Tahage. Oh, pisis. Tule paneme mingid palad ära. Pisis käel. Oh my god. Täna teeme pikema tiiru kui eelmine aasta. Väsitame neid natukene rohkem ära. Nii, nüüd oleme jõudnud auto juurde tagasi, et nüüd viimane sööma aeg siis veel ennem kui lapsed laiali lähevad. Et täna ei olnud nii huvitav päev või? Oli? Oli ikka huvitav, jah? Oli. Aga homme tuleb veel huvitavam, ja täna oli sõikene matkapäev, aga homme siis saate kala püüda paadiga sõita ja siis on nagu kifti, ja. Paadiga sõitmine on parem. Ja teate ette, mis homme tuleb. Jah. Ei lõivud. No nii, päev hakkab lõpule saama, et siin õhtuood on söödud ja nüüd hakkavad võidu loopima siin kolm tiimi, et kes saab ennem toidukausi sisse käbi.